Lorongnya terlihat horor, Gan. Untuk lorongnya sendiri disebut lorong janggut. Assalamualaikum. Kita masukin ke lorong. Ini pohon-pohon yang sangat. Ini kayak apa ya? Pohon-pohon nggak deh? Banyak daun-daun tinggi deh. Ini jalanannya materialnya bukan aspalan ya, pasir. Jadi agak keresek-keresek. Lorong janggut, janggut ayah panjang. Dede. Ya, yang itu ya, keluar ah. Pesono apa?